ũtetinĩ. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe vilingi wa maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwatũla mũtĩ ũneeni wa President William Ruto kwĩ Wakyumwa kanisanĩ kauntinĩ ya Kiambu, na vala ũnawetie Kalonzo ta ũtaaĩsa kũseũvya lelũ wa kũthi kwake, aiweta kana ĩvindanĩ yĩla waĩ silikalĩnĩ nĩwambĩĩisye mĩlati mĩnene. Kalonzo aineena kana aineenea maovisinĩ manene ma kyama kĩĩ kya Wiper mũsyĩnĩ wa Ilovi kwĩ ĩoo nũtũle silikalĩ mũtĩ kwa kũendeea kũomboangĩa kana kũomboanga nyũmba sya ene nthĩ kĩsakinĩ kya Mariguini kĩla kĩ South B mũsyĩnĩ wa Ilovi. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Wewe sasa, kama unangojea mtu akuje akupangie barabara ya kwenda kwako, kwa sababu barabara ya kwenda kwako bado ni vumbi na bado ni ya matope, unamngojea akuje akupangie. Yeye mwenyewe, huyo ambaye unamngojea, yeye mwenyewe amekuwa kwa uongozi miaka 50. Barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi na matope. Mũthenya ũmwe ĩtina wa President William Ruto kũvũthĩĩsya ũteti na ũtongoi wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, yu Stephen Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsye vanene ũneeni wa President William Ruto. Kalonzo aiweta kana we mwene nĩwasukumĩie kwakwa kwa lelũ wa kuma Kibwezi, Mũtomo, Tseikuru na kũkwatany'a Ethiopia na kaunti ya Mombasa. Rais William Ruto alikuwa Kiambu. Badala ya kwenda kuabudu, alifanya mimi ndiye subject. Ananishambulia mimi, anasema mahali natokako hakuna barabara, nimekuwa kwa uongozi miaka 50, hata hajui kufanya hesabu. 40 years, not 50 years. That means 40 years of serious experience. Nikiwa vice president, I launched the construction. Kapeleka contractor by the name Sinohydro. Nataka Ruto akanushe kwamba Sinohydro is a Chinese contractor whom I launched to construct the road from Kibwezi to Mutomo to Kitui to Mwingi to Tseikuru to Maua, na hiyo barabara ina link Ethiopia with Mombasa. I have heard His Excellency Kalonzo Musyoka explaining that when he was the vice president in Kibaki's time, he was approached by the permanent secretary for roads by then, Mr. Kinyua, who proposed that he would wish to have the road tarmacked. And he was proposing to start from Tseikuru, the home for His Excellency Kalonzo Musyoka, downwards. But because of the selfless leadership that he has, His Excellency Kalonzo Musyoka, I've heard him say that he authorized that the road begins from Mwingi to Tseikuru, as opposed from Tseikuru to Mwingi. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Stephen Kalonzo Musyoka nĩwakosoa ĩtambya ya silikalĩ ya kũomboanga isaki sya Mariguini ila syĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩseso ĩla ĩvanĩe kũthamya ene nthĩ mbee wa 2500. Kalonzo aiweta kana ngalĩko ya ũlei nĩkũũngama na kũĩkĩĩthya silikalĩ nĩyaatĩĩa ũtwi ũla umiw'e nĩ koti wa kũsiĩĩa ĩtambya yĩĩ, na ve waĩlu silikalĩ ũkony'a ene nthĩ vyũ ĩũlũ wa mũvango ũyũ wa kwaĩlya isaki ithi. We have in opposition a document issued by the Environment and Land Court at Milimani. And this document basically acts as an estoppel. It stops the Ministry of Lands, the Nairobi City County, and others who, under the pretense they want to do slum upgrading at Mariguini slums, very close to Mater Hospital, right? That they cannot proceed and do so because they had already issued a 21-day notice for 2,500 residents of Mariguini slum to vacate. Now we want to tell them to abide by the court order which stops them from carrying out this evacuation. Ũtau nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ yĩ mĩsinginĩ ya kũvũvũany'a na kũtelemangya ene nthĩ ĩla mekũomboangĩwa nyũmba syoo. Ĩweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ nĩvĩtĩsye ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o kwĩsĩla kũomboangwa kwa nyũmba syoo nĩ kana kwaka nyũmba sya thooa ũvikĩka, kĩndũ kĩla kĩthĩtwe kĩyĩkĩa ene nthĩ wia na kũmatia thĩnanĩ mwingĩ. We must take this opportunity to to caution this administration that under the guise of slum upgrading, affordable housing, they have caused serious aggression against the rights of the citizens of the Nairobi County. Not just Nairobi County, wherever else. This is why we as opposition are taking exception to threats, because it is not possible for these residents to plan even how their kids are going on holidays and how they are coming to start their next program, because you cannot live under fear. In a democratic state, we reiterate, citizens should never live under fear. Fear belongs to terrorists, not other people. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwĩ ĩoo nũtongoesye ĩseso ya kwĩkĩa saii kandalasi sya ũthũkũmi na athũkũmi ma silikalĩ yake nĩ kana kũendeea kũthingĩlĩla ũthũkũmi mũseo kwa mwene nthĩ kwĩanana na mwĩao wa 232 wa katiba ka nthĩ ya Kenya. Ngavana Wavinya nũwetie kana nĩwĩkĩte mawalany'o ma kwaĩlya ũthũkũmi wa kaunti, na vala ĩngĩ umisye ũkany'o wa kana mũthũkũmi ũla ũteũthũkũma ũndũ vaĩlĩte nũkũvutwa wĩanĩ. No matter whether we've had our hiccups here and there, I swear to God, mumejaribu. Tumejaribu bwana, tumejaribu. Zile vikombe tumepata hii mwaka na hiyo ingine. You know how many trophies have we gotten, you guys? Eh? We have been recognized. Eh? Wacha nikwambie, hata hii kurecogniziwa as the most influential, top 100 influential women in Africa was the dots from those departments. Ile dot ya huyu ya hii department, hii yote ikashikanishwa, mama akafanya nini? Akaonekana. Kwa hivyo, when I shine, you shine. It is your shine. Because I cannot shine on my own. Na siwezi peke yangu. Vile niliwaambia, tufanye kama team. Hii ni team kubwa, team unbogable. The Governor's Cup was very successful. The staff meetings held early this year, we need to finish on nini, the letters of promotion. Chairman was briefing me, zimeisha. So ile tuliwa promise staff wetu tumefanya. Maneno ya insurance ilikuwa imeleta shida kidogo, kuna mtu alikimbia kotini, lakini hiyo tulimaliza, and now our staff can able to get hata vitu zingine siwaambia. There are some things I don't tell you. I fight, I take the fight myself. Kwa sababu nikiwaambia mtaanza kunini. Eh? Napiganaga vita zenu mingi sana. Eh? Maneno ya insurance inafanya sasa. Si ndio? Yeah. Mishahara, Kasanga, mishahara today inalipwa. Agripreneurs, you need to work with devolution to make sure that everyone that we are taking is from the county, and also we look at how we can divide the jobs according to the wards. All the wards must get equal numbers unless we do not have the profession there. So hiyo ni kitu nataka mfanye na ofisi ya devolution. Muhakikishe. Makatibu mko hapa pia, we must take from all the wards. Eh? To apply mpaka kwa ward. And proper nataka ni ward na village. Si kuchukua village moja watu tatu. Kila village ichukuliwe mtu. That is how we spread our wealth. Hawa watu wakiingia kazini, pesa zitatembea kila mahali, si ndio? Tukiandikana, tuhakikishie tumeandika also PWDs, because they also have families that they need to take care of. Asanteni sana, law public, tukisema maneno ya training, the ministers are here, katibus are here. We have to do training. The law cadres are the ones that are going for training first. Sisi tuko hapa kufanya kazi. Wakati wa siasa mnajua tunajua kuchapa. When it comes to siasa tutapiga. Wakati wa kazi tunachapa. So, wakati wa kucheza tunafanya nini? Kama vile tulicheza Saturday. Tũisonga na mbee, amwe ma atongoi ma mũika kuma kĩsionĩ kana ĩlembetanĩ ya Mount Kenya yumĩlonĩ wa sua nĩmakũlya ngwatanĩo ya Gema kũthingĩlĩĩla ngwatanĩo ĩla methĩĩtwe nayo kuma mwaka, kana kuma ngwatanĩo yaseũvw'a mwakanĩ wa 1971. Maineenaa kavinda kala mekumbũlaa kĩvendela kya ngwatanĩo ĩĩ mũsyĩnĩ wa Embu, amũika aa nĩmakũlya mbaĩ ila iseũvĩtye ngwatanĩo ĩĩ iiketĩkĩle kũaanw'a mĩsinginĩ ya kĩ-ũteti. Boni Mũtĩsya na livoti ĩĩ. Gema na Kindiki. Kiongozi wa mlima ni nani? Kindiki. Amũika aya maweta kana mbaĩ ya Kĩĩmanĩ ĩthĩĩtwe ĩikwata mbau atongoi ala maumĩte isionĩ ithi na meũvulana na silikalĩ ya katĩ, na ĩvindanĩ yĩĩ methĩwa maisukumĩĩa kũkwata mbau Profesa Kithure Kindiki kũtongoesya mbaĩ ĩno kwĩthĩwa nĩwe wĩ silikalĩnĩ ũmũnthĩ. Tungetaka tukumbushe watu wote kutoka Gema ya kwamba miaka ambayo imepita, miaka 50, tumekuwa tukisimama pamoja. Wakati Mwai Kibaki alitaka kuungwa mkono kwa siasa zake, sisi kama familia ya Gema tulisimama pamoja. Wakati Uhuru Kenyatta wanted the support of the mountain, we were united together and we stood as one people. When Rigathi Gachagua was deputy and alitaka kuungwa mkono na watu wa Gema, we were never divided. We stood together as one people. We want to call on all of us from the Mount Kenya region. Wacha tusiwe na division sasa ati ya kwamba Professor Kithure Kindiki ndiye ako at the top. The same way we stood together with Mwai Kibaki, vile tu tulisimama na Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua. Please, let us as a mountain people stand together behind Professor Kithure Kindiki, and that is how to make our Gema unity grow stronger and stronger. Maiweta kana no nginya mũnini wa President Kithure Kindiki anewe ndaĩa kũtongoesya mbaĩ ya Kĩĩmanĩ. Maweta kana kĩvendela kĩĩ nĩ wonany'o wa kana aumĩte ũkalĩko ũla ũtongoesye mbaĩ ĩno ya Kĩĩmanĩ. Ni ya kuashiria kwamba kiongozi ambaye anaongoza kwa wakati huu kwa Gema ni one Professor Kindiki. Na Kindiki tunaomba ni lazima, hata kama ni mpole, lazima apewe heshima. Viongozi wengine katika maeneo yale mengine tumeona wakimkejeli kwamba yeye ni mpole, kwamba yeye anaongea namna hii. Kama wewe ni mpole, si kusema wewe ni muoga. Kuwa mpole si kusema hujui maendeleo. In fact, watu wa maendeleo wa Mlima Kenya tunafurahi sana kuona jinsi alivyokuwa anagawa maendeleo, lakini tunamuomba zaidi atuletee maendeleo zaidi katika mlima. Kama vile tumesema, hii bendera tutaipandisha on the eastern side of the mountain to show that the region's kingpin anatoka Mount Kenya East. Ile siku kiongozi ambaye ako kwa ngazi ya juu zaidi atatoka Mount Kenya West, sisi kama viongozi wa mlima hapa tutang'oa ile bendera from the eastern side tuipeleke on the western side. Mayongela kana ĩvindanĩ yĩĩ ya mũika na nthĩ ya Kenya kwenda maũndũ ma maendeeo ti ĩvinda ya kũsukumana kana atongoi kũkitana. In times like this, when our young people need opportunities, when our young people need skills, when our economy needs to be stable, when our country needs to develop, it is not a time to ask ourselves who is politically right or who is politically wrong. It is the time to ask ourselves where can we get our solutions to the problems we have. Na suluhu zetu zote za zile changamoto tuko nazo ziko kwa serikali ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto. Nthĩnĩ wa ũneeni woo maiweta kana mũvango wa kũtwaa kĩvendela kĩĩmanĩ nĩmavangĩte ũkathela na makaneena na mũsyĩ wa ũla wambatĩlĩtye kĩvendela kĩĩmanĩ kĩĩ Kĩsoi Mũnyao, vamwe na maspika ma mbunge sya ngalĩko ya kĩĩmanĩ kũmatetheesya nthĩnĩ wa mũvango ũyũ. Tumejipanga vile tutapandisha bendera. Tuko na ma young people ambao tumepanga hapa mbeleni tutashika hiyo safari kwenda kupandisha mlima. Tumepata hata communication kutoka kwa familia ya Munyao, ule alipandisha bendera ya Kenya kwenye hiyo mlima Kenya. Hiyo familia, mmoja wao amejitolea kushikana na sisi ku make sure hii bendera ya Gema itapandishwa Mount Kenya, lakini on the eastern side. Lakini pia ni muhimu tuseme, hii bendera itapaa juu on the eastern side, lakini juu yake zaidi kutakuwa na bendera ya Kenya, kuonyeshana ya kwamba sisi hatupangi kujigawa na part nyingine ya Kenya. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, nĩ kana mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwavũthĩĩsya mũvango wa silikalĩ wa kũseũvya kĩnandũ kya myako kana Infrastructure Fund, aiweta kana ũũ nĩ ũteti wa tene na kwenda kũvũvũanĩa ene nthĩ molwe nĩ mathĩna ala mamekũmbĩlĩte mevo ma kĩũkwati. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, Nyoro nũwetie kana kavindanĩ kala siasa syathengeea, ateti nĩmakothaa kwatha ene nthĩ maũndũ maingĩ na kũema kũweta ũw'o wa kĩla mekĩte, vala ũwetie kana ũthũkũmi wa silikalĩ ũendee na kwonza kĩla mũthenya. Meshack Zeiwa David nũkũelesya. Nyoro aineena na andĩki ma maũvoo nĩwasya kana kavinda kaa twelekele ũsakũani mũnene, ateti mokaa na mawatho maingĩ. Aiweta yu silikalĩ ndyaĩle kwĩthwa ĩinenge ene nthĩ mawatho, vandũ vake ĩmaelesye maũndũ ala yĩkĩte. We must cease to become politicians all the time as leaders and become leaders instead. Because, you know, the issue of promising, promising all the time. I'm MP for Kiharu. If I call a baraza in Kiharu and only say what I want to do, what does that mean about what I have done? It means then I have nothing much to talk about in terms of what I have done. And therefore, also in the national scale, the government has a responsibility of telling Kenyans the kind of development we have seen for the last 3 years and 2 months. So that even as we talk about where we are going, can we first audit whether we have been prudent enough with the resources that Kenya has raised? Mũmbunge ũũ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũnengane mawatho ma mbesa mbingĩ kavinda kala maũndũ ma vata ta kĩsomo maendee naĩ. Aileana na kũolwa kwa mbesa sya capitation na alimũ 20,000 ma JSS kũlea kũandĩkwa mũvangonĩ wa kũtũa. Close to 4 trillion borrowed in the recent past. That is enough money to have made education free, basic education free. We actually need only a top-up for the entire 3 years that has been there. We could have needed only 100 billion to make education totally free in terms of basic education. The money we have borrowed is enough to have made education in the tertiary institutions free for all the over 500 undergraduates in our universities, both in public and private. Kũkonia maũndũ ma umĩlu wa silikalĩ kwa ene nthĩ, Nyoro nĩwenda silikalĩ ĩelesye ene nthĩ ĩũlũ wa silingi trilioni 4 ũndũ itũmĩkĩte na maendeeo ala silikalĩ ĩkĩte nasyo. Aikũlya no kana vethĩwe na umĩlu na maendeeo menekee vandũ va kwĩkũna kĩthũi vate maendeeo. Kenya has borrowed 4 trillion shillings in the last barely 3 years and 2 months. So that is enough money. And I want you to hear this. 4 trillion Kenya shillings is the money we have borrowed as a country. Close to 4 trillion in the last 3 years and 2 months. And 4 trillion shillings is the one we have borrowed, as I keep saying, in the official book of loans. There are other debts on the side which are borrowed illegally. So 4 trillion shillings, before we talk about the launching of Trillion Shillings Fund, I would request those who are in government to come first and face Kenyans and tell them what the government has done with the 4 trillion Kenya shillings that Kenya has borrowed in the last 3 years and 2 months. We are coming to launch a trillion fund in Kenya today, or we are planning to do that. Can the government first face Kenyans and explain one sequentially from number one? Where has the 4 trillion Kenya shillings the government has borrowed gone to? Because as we talk about what we want to raise, can we first audit what we have already incurred so that we see the better way of moving forward as a country? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Na mũthya nĩ kana ĩtina wa andũ nyanya kwasya mathayũ moo kwĩsĩla mbanganĩ ya lelũ, lelũnĩ wa kuma Kericho kũthi Nyamira, mateleva nĩmaendee na kũthuthw'a kwĩthĩwa me metho na kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ ũndũ vaĩlĩte, nĩ kana kwĩsianĩa na mbanga ii ila syongelekete mwaka ũũ na mũno mweinĩ ũũ wa masikũkũ. Aineena ĩtina wa kũnengane sikũkũ kwa ngwatanĩo ya atavany'a ma ward ya Masongaleni, kauntinĩ ya Makueni, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Morris Wambua nĩwakonany'a mbanga ii na mateleva kũtwaa ngalĩ me anou, amwe me amile, na angĩ kũtwaa ngalĩ mĩtũkĩ na kĩvũvũ kya kũketha ilovia mbeange ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Mũlei Mũlinge nũvikie Masonga na atũmbanĩsya ĩlivoti. Mbanga ĩla ĩkĩtĩkie ũtukũnĩ wa kwamũkĩa wa kwambĩlĩlya ũu kĩsionĩ kya Nyamira ĩtiie maithi vandũ nyanya mate thayũ me vo andũ atano ma mũsyĩ ũmwe ĩtina wa ngalĩ mũthemba wa trela kũkimana kyongo kwa kyongo na ngalĩ ya abiria lelũnĩ wa kuma Kericho kũthi Nyamira kyumwa kĩmwe ĩtina wa mbanga ĩngĩ ta ĩĩ kũkĩtĩka kĩsionĩ kya Miasenyi kauntinĩ ya Taita Taveta lelũnĩ wa kuma Mombasa kũthi Nairobi vala ngalĩ ĩngĩ ya abiria ĩnakonganie kyongo kwa kyongo na ĩloli ya trela. Vala ĩneena na kameme kaa, Doctor Wambua akonany'a mbanga ii na mĩtũkĩ sya lelũnĩ sikeonĩ sya kũketha ilovia mbingangĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Oyu nĩsĩ andũ ma ala mekũna biasala matũmĩa ongela tikiti unnecessarily. Nĩkwĩthĩwa meenda mũndũ wĩthĩe nĩwa cover two trips. Kĩndũ kyu na isyoka ũsembia andũ kana ũsyoke andũ ala angĩ. Katika list ya kũsembia andũ, nĩvo cause accidents. Kwĩthwa wĩ careful na kũkua andũ ta andũ, na kwĩthwa wĩ mwĩanĩe nĩ mbesa ila ũkwata during this time. Kĩla mũndũ onthe no mwĩanĩe. Na ndwĩthwa nĩwe ũkwatĩw'e nĩ mumo nĩkwĩthwa andũ nĩtũvikie wakati wa Christmas andũ maina vandũ menũkĩte. Maina vandũ maendete. Kwoou, ndeleva syonthe ikue andũ nesa, ikue abiria nesa, na syĩ become very careful during this time. Nĩkwĩthwa twĩendelea kwasya andũ mĩthemba ĩsu. Kwĩanana na livoti ya mũvĩa wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩku malelũnĩ wa NTSA nĩ kana mbanga sya lelũnĩ mwakanĩ ũũ wa 2025 nĩyongelekile ĩsiany'o na mwaka mũvĩtu wa 2024. Vala kũvikĩa matukũ 2 ma mwei ũũ wa 12 mwaka ũũ, andũ 4458 maminĩte kũtiwa nĩ thayũ kwĩsĩla mbanganĩ sya lelũ. Ĩũlũ wa kũtwaa ngalĩ na mĩtũkĩ, Doctor Maurice Wambua ĩkonany'a mbanga ii na mateleva kũtwaa ngalĩ me anou na angĩ matũmĩĩte ndawa sya kũmila. Andũ aingĩ metwaa ngalĩ naĩ. Andũ aingĩ nĩmeũkw'a during this time. Nĩkĩ? Nĩ kũndũ wa kwĩthwa me intoxicated. Metwaa ngalĩ, metwaa ngalĩ. Kwoou ndĩkũlya, o ndikũlya mateleva onthe methe me careful. Also, tũsisye level ya kũtw'a andũ ala meũnyw'a na meĩthĩa nĩmatwaa ngalĩ. Andũ ala manyw'a na meĩthĩa nĩ mateleva makuĩte abiria. Damage ĩla makwetwa cause kwa families na syĩo sya families nĩ mbingĩ mũno kũlingana na ũndũ twonete yu, waisya, oyu twĩ na ĩsũku, lakini area ĩla itokamba nĩ kũaffect na almost andũ mavelekete 20 nũndũ wa accidents. Kĩndũ kyu nĩ kĩthũku na kyaĩle ũsiw'a, especially twelekele wakati huu wa Christmas. Doctor Maurice Wambua aneena kĩĩ ĩtina wa kwĩthĩwa na ũmbano wĩ mwanya na ngwatanĩo ya atavany'a kuma wodinĩ ya Masonga lelũnĩ kĩsionĩ kya Mwanyanĩ wodinĩ ĩĩ kauntinĩ ya Makueni. Vala ĩtina wa kũmanenga sikũkũ waelesya ndongoi sya ĩkanisa syĩ na kĩanda kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na mũno ũnywi wa ũkĩ katĩ wa mũika. Oyu ũlevi ũla wĩ vaa wa syana sya sukulu katika masoko maitũ ala me vaa around nĩ wingĩvie wa city. Andũ aingĩ, syana inavingie sukulu lakini imwe syĩsyoka syĩ intoxicated already nũndũ wa ũlevi ũla syũnyw'a na kĩtindo kĩthũku na mĩlaa na vangi na kĩla kĩndũ kyonthe kya aina. Nenda kũlya kanisa yingĩle katika area ĩno nĩkwĩthwa syana ii sitũ syananga nĩsyo tũkwĩthwa twĩkwetye ũnĩ wake na ndwĩsa kwĩkwatya mũndũ already nĩ intoxicated. The levels of drunkenness oyu ĩla yĩvo, ona ũkaisya makanisanĩ, imwana mbingĩ syĩkw'o makanisanĩ. Ala mekw'o nĩ eĩtu na iveti. Imwana syonthe nilikile syĩndũ nthũku. Nenda kũlya kanisa yĩthwe yĩ kipaumbele. Na ndikũlya atongoi also methwe me kĩelelezo kĩseo. Methwe me a good example to the youth when it comes to the use of alcoholism na madawa ya kulevya. Nĩkwĩthĩwa ona kĩu twonete ũtongoinĩ mwingĩ, too much reckless drinking. Ũkethĩa ũtongoinĩ. Kwoou ĩla syana syĩkwona atongoi maendeeo, then what are they thinking? Melika ata, meona ethwa mũtongoi enda kwĩkala ũu. Nakwa nĩkalile, lakini kana kake namba ũmina sukulu, nĩkekate sukulu. Kwoou ndonya kũlya kanisa ĩlikĩle. Mũtongoi TV kuma Mwanyanĩ, Masongaleni, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩvika vau nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ndũkathi vaasa, nĩnũsyokethetye na maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya Daily Nation na ĩthangũ ya The Standard.